Nyob twg? Tim twg os? Lawv cov hauv liaj los? Yuav tes mus xwb tiag. Wb tsis txawj hloov, Vajtswv yog tus muaj nyob mus ib txhis tsis tuag. Qhov no yog Vajtswv tus xyeeb xeem. Thaum twg peb nug nej hais tias Vajtswv tus xyeeb xeem yog li cas, nej yuav tsum hais tias Vajtswv yog ntsuj plig, Vajtswv yog tus muaj sia nyob mus ib txhis, Vajtswv yog tus tsis txawj hloov. Puag thaum ub los txog nim no los tsis hloov, qhov no mus tod los tsis hloov, nws txoj kev hlub hlub koj tas hlub thiab nws tsis hloov na. Yog peb nco Vajtswv tus xyeeb xeem na, peb yuav mus txog qhov tias Vajtswv tus yam ntxwv, tus moj yam, Vajtswv tus moj yam. Moj yam mas nws yog yam muaj hwj chim, yam nws ua tau ib yam. Tus moj yam thib ib mas nws yog Vajtswv muaj hwj chim ua tau txhua yam. Qhov thib ob, Vajtswv yog tus paub txhua yam. Qhov thib peb, nws yog tus uas nyob rau txhua qhov. Peb mus, thib ib, Vajtswv yog tus muaj hwj chim ua tau txhua yam. Vajtswv yog tus paub txhua yam. Qhov thib peb, Vajtswv yog tus nyob tau txhua qhov. Ob peb kiab tas los muaj ib tug nug rau nej hais tias, Vajtswv dab ntxwg nyoog nyob puas tau txhua qhov? Nyob tsis tau. Dab ntxwg nyoog nyob tsis tau txhua qhov. Dab ntxwg nyoog mus tau yam li tib neeg mus. Dab ntxwg nyoog tsuas yog muaj neeg coob coob, muaj dab coob coob tom tej. Yog li no mas Vajtswv mas nws nyob txhua qhov, ces tam sim no peb pe hawm no, Vajtswv kuj nyob no, Vajtswv kuj nyob puag pem, ib lub sij hawm nyob tau txhua qhov. Qhov no yog Vajtswv tus moj yam. Peb hais, ib, Vajtswv muaj hwj chim. Ob, Vajtswv yog tus paub txhua yam. Peb, Vajtswv yog tus nyob tau txhua qhov. Yog leej twg nco mas nco tsis nco mas tso. Vajtswv tus moj yam yog nws hais tias muaj hwj chim, paub txhua yam, nyob txhua qhov, paub txhua yam thiab nyob tau txhua qhov. Kuv nyob na hais tias Đấng tồn tại bất biến, toàn năng, toàn tri, tồn tại. Moj yam. Lus Nyab Laj thuộc tính, thuộc tính của Đức Chúa Trời. Lus Nyab Laj peb qho ntxiv thiab, peb qho ntxiv, lý đức của Đức Chúa Trời. Lý đức của Đức Chúa Trời mas hais txog Vajtswv tus yam ntxwv. Lý đức mas hais txog yam ntxwv no. Lus Nyab Laj mas tias, thứ nhất là thánh khiết, thứ hai công bình, thứ ba yêu thương. Muaj peb qho li no na. Thánh khiết, công bình, yêu thương, qhov thứ plaub thành tín. Mas lus Hmoob mas nws hais li no, dawb huv, ncaj ncees, muaj kev hlub, nws ua raws li nws tej lus tau hais tseg. Kuv rov qab maj mam hais. Vajtswv tus yam ntxwv mas nws yam dawb huv. Thib ib, thib ob, ncaj ncees. Qhov thib peb, yog kev hlub. Qhov thib plaub, nws ua raws li tus tej lus cog tseg. Yus nyob laj tes txheej xwb na. Peb hais na, hais tias Vajtswv tus yam ntxwv dawb huv. Vajtswv yog tus ncaj ncees. Vajtswv yog tus muaj kev hlub. Vajtswv yog tus nws ua raws li nws tej lus cog tseg. Cov sov tas los li no nej ua tej tus yau qab lawm.